Niyanyuba nina. Niyanyuba nina xa kugezelwa mna. Eyami intlungu andithi nisanyuba ngoomatrasi. Oh, by the way, aboomatrasi abo andazi noba baphi. Ndineebhedi ezintsha. The whole house is furnished with new beds. Ezinamattress protectors. Kunayisi siphupha kamnandi. Namaphupha siyawakhumbula. Eziyana I'm sure zathathwa ngoogxabeni abasematyotyombeni. Eziyana I'm sure bazithatha. Oh, ndibhadle gqithi sithando sam. Ndibhadle gqithi. Nina nicinga uba nizibhuli eziyiminqundu yemisunu yezifebe nezishumane namankazana ajingisayo because abanye benu niyajingisa omnye uzibiza indoda ngase umnika i-G-string. Mamelani ke minqundu ndinixelele. Mamelani misunu. Magolo abonwa ngumisi uZulu. Andiyondawo ukudlalela. Uba niqhele ukugezela iintanga zenu zasezihokini, uba niqhele ukugezela iihagu ezifana nani, nihambe wrong this time. Andinoyiki. Ndifuna niyazi loo nto. Ndingahamba jonga and ke ngoku mna andonqeni nokubhlokha. Andikhathali nje noba ngatsho ndingashiyeka nepeyiji nabantu abayi-5,000 but into engazoba yiyo mna lithobi elizawunyelwa nini. Nithi xa nidikwe ukunyela iihoki zenu zehagu ndini, nicinga uba nizawuzonyela kweyam ipeyiji. Oh no, babes. No. Nihambe rongo minqundu. And ke ngoku ninale kaka yocinga ubana ndifana noonyoko benu. I wonder bayayazi noonyoko noomakhulu benu uba nibhiliva uba xa uzele awubhadlanga. Ababhadlanga nyhani because bazela ikaka ezinini. Abazalanga banya oonyoko benu because nizikaka ezihambe zisithi umntu ozeleyo apho uze ngathi ihagu nini injubaqa. You understand? And ke ngoku nina ninee-traumas zenu. Oonyoko benu babengoohafu babantu. Banikhulisa ninee-trauma zokuhlupheka kwenu enihamba ke ngoku nibhlide le ndaweni ezirongo. We don't know your traumas. Akhange sikhulile ezihotyeni thina. Yo, uNandi unenhlamba. Uyathuka nalo mama. Hayibo. Anyways, you guys, sanibonani, welcome to my channel. Do make sure that you are subscribed and also do like the video. So Nandi from Nandi and the Ref on Facebook, she does our lives there all the time. But I think this time she was just mad that people keep bringing up things that happened to her when she was struggling, like umatras. Remember, labo matras laba abavela when she was being evicted from her place, and the mattresses were not looking good. Okay, and people are like, "Aibo, uzase ziba mdaka kangaka lezi matras." Nisho kanjalo maxhosa. Ngizothi bese nithi amaZulu awafuna ukufunda ilanguage. Zase ziba mdaka kangaka ezi mattress zikaNandi. So ever since then, when people want to get to her, they talk about the mattresses. To be honest with you guys, for me it was a good lesson because I was like, listen, I need to check my mattresses, okay? Because sometimes mawulala embedeni umbhede usendlini and you never move and all of that, you don't notice ukuthi mattress is not in a good condition anymore. You need to change it. Okay, so I understood her. I was like, yeah, it's embarrassing, but probably so many other people, if they had to move out of their house, their mattresses would come out like that. So she was mad. She's like, listen, it cannot be that you guys are always calling me a bully when I say things about people, but you guys won't let go of this mattress situation when it comes to me. What you don't know is that I have been able to buy new mattresses while you guys are still holding on to the mattresses, the dating mattresses. All of my mattresses, I knew you guys. Apparently, she has been making some money on social media. So
impilo say different from what we saw during the first season of the show. Listen, you guys, I would like to play this whole live for you, but I realized when I was recording it, I had already taken my sleeping pills. So some parts I am snoring. Yes, snoring while recording. Yabona into yokuthi ngifuna ukunilethela umgosi guys. One day fanele ngibonge. So I was falling asleep and snoring on this recording. Luckily, I didn't post it last night. So if uzwa some heavy breathing, something that sounds like snoring, it is just me, you guys. It is just me trying to get you umgosi in the middle of the night on a Friday. Thank you so much, you guys. Tell me what you think about this in the comment section. I don't even know if I should say Unandi should stop swearing because it has even become like her identity on social media. One person that you don't want to fight with on Facebook is Queen Nandi. And then keep moving that way too. Yo, they will drag you, those people. They will drag you, those two people. And abakhathali. Yo, abakhathali. Uzozuzisole shema ubasukelile. Anyways, you guys, thank you so much for watching this video. Please like it before we're gonna share it with your friends, with your family, and even with strangers. Ngithanda kakhulu. Hayi bocobisa. Ninichaza kanje ke nini? Ninichaza ngoba week akona ndicabanga ngathi ibhuli eweek. Xa uzobhulisha mna. Xa uzawubhulisha mna. Misa ingqondo sam. Awenze sure uba iliver yakho. It's not just a liver, it's a T-bone steak. Make sure it's T-bone steak. And niyanyuba nina. Niyanyuba nina xa kugezelwa mna. Eyami inhlungu andithi nisanyuba ngomatrasi. Oh, by the way, abomatrasi abo andazi noba baphi ndineebhedi ezintsha. The whole house is furnished with new beds. Ezina-mattress protectors. Kunayisi isiphupha kamnandi namaphupha siyawakhumbula. Eziyana I'm sure zathathwa ngoogxabeni abasematyotyombeni. Eziyana I'm sure bazithatha. Oh, ndibhadle gqithi sithando sam. Ndibhadle gqithi. Nina nicinga uba nizibhuli eziyiminqundu yemisunu yezifebe nezishumane namankazana ajingisayo because abanye benu niyajingisa omnye uzibiza indoda ngase umnika i-G-string. Mamelani ke minqundu ndinixelele. Mamelani misunu. Magolo abonwa ngumisi uZulu. Andiyo ndawo ukudlalela. Baniqhele ukugezela intanga zenu zasezihokini. Baniqhele ukugezela ihagu ezifana nani. Onihambe wrong this time. Andinoyiki.